Asinike umhlonishwa Ndunankulu lavele lokuthiwe lijale litawugijima lithi kwe kusho imbube yemhlaba. Ngiphinde ke, Mr Speaker, umuntu asabonga lokho kubonga yona imbube yemhlaba kukhombisile masithi inhlitiyo yengwenyama isesandleni semdali. Imbube yemhlaba ithe maswada kathandaze, athandaza, athandaza, asinika umhlonishwa Ndunankulu lesinaye nalokholwako losemkhathini wethu. Kwethu ke singemalunga nje eParliament, mhlonishwa Ndunankulu, kukwemukela nokukuphathisa ukuthi endlini, mhlonishwa Ndunankulu, tihle tishisa leti letinkulumo uve nalenhlitiyo seyibila. Inhlitiyo ke yaNdunankulu ayibili noma kungakhulunywa ukuthi weni, ihlala nje iku ice kuze awuthathe ama decision Ndunankulu la kahle. Masiyendlu sekushisa, Ndunankulu uthi angefika ngala nathi emanti bese uya analyze ukuthi yini lebeyikhulunywa endlini. Kodwa lokusuke kukhulunywa, kusuke kukhulunywa, mhlonishwa Ndunankulu, ngenhlonipho. Naku ke, mhlonishwa Ndunankulu, lengitakuphathisa usenyuka uya embabane. Live kulamalanga, mhlonishwa, lihlaselwe kunakubulawa nje kwebantu besifazane. Bathi bantu besifazane bangabulawa kuphela emalanga lamathathu kuthiwe 3000 ibheyili sowungaphandle. Sicela mangabe ukhona umthetho lokufuneka kube ngokuqala oamendwe, ngilomthetho wokuthi umuntu angakwata nje afice kulula kubulala umuntu. Wesibili, mhlonishwa Ndunankulu, bese kubuka yona le license yaletibhamu laveni kuthi tisetandleni letikahle yini, tikuphi, tisahlolwa yini. Ngeke siphelelwe ngemaswati kusekuseni kubulewe leli liswati, kusangakusasa kubulewe liswa. Live akulibeki kahle uma kutawusa ngelanga ngelanga kugobhoza ingadi ngaphandle kwesizathu lesiphathekako, noma ngabe besikhona, kodwa ngibona isizathu lesingefika ukuthi kuse emaswati abulawa ngalendlela lokwenteka nga ukuphathisa, mhlonishwa. Kwesibili, mhlonishwa Ndunankulu, ukuphathisa emaswati esibayeni akhulume nge-decentralization bill yokucala, mhlonishwa Ndunankulu, emalunga lalandlini layibhekile nje ukuthi macala Ndunankulu sicale ngale decentralization bill levele ingwenyama yayisekela losokusekelekwe ingwenyama. Sithatha thina ukuthi sekusele nje kungena endlini ahambe kwekunene okubusisa. Kogcina ke, Ndunankulu, ngibuye sigwe imbube yemhlaba sibe nenhlanhla yobuka ema project lamakhulu yawavula. Amcokwa ke ukuthi masavulwe ingwenyama yefika, Ndunankulu ahambe obuka ukuthi ayaqhubeka yini noma enda njani, ngoba kwakhuluma ingwenyama sithi khuluma umlomo longacali imali. Sinenhlanhla ke, Ndunankulu, sithi asikubikele sengibasesigwe yakhuluma ingwenyama ngemgwaqo losuka le uye esikonteleni, yathi isesula tinyembeti. Ngiko ke ngithi, Ndunankulu, ngumgwaqo Mhlonishwa, wokuqala mawufika basesigwe. lotawuvele usukele. Mhlonishwa Ngiyabonga, basesigwe. Mhlonishwa Ndunankulu. Ya, siyabonga, siyabonga Sigwe ukuthi sowucedzile kepha.